Marahaba mendji, waangalizi watukufu wa Facebook FM, waishilizi wastahamilifu wa Chaîne Libre des Comores. Usiku wa leo inu rihundre shabaha ya ukaribisha mwananyasi, premier secrétaire mzamani wahe parti politique ambao naribarikishe i Comores, mwananyasi Salim Youssouf Idjabou, yangu harumwa mtukufu wa Shezani harumwa mwanku yo wajibu holiho rifanya mdungano mwema wahatru ndasi na ye Facebook FM. Ridjuwa yuka ye parti naribarikishe i Comores idja hunu masiwani ha makuswada ya ukaya wakahudja wafanye wo mkutano wa mwando wahao yahe parti politique ya naribarikishe i Comores. Yo wajibu yekaya ridungana mdungano mwema wahatru ndasi na nyisi Facebook FM, mtimizi ze programme zahanyu. Yo wajibu ye namna pvukondo randisa, ridje ribaye pvatru haukaya, yo nde namna ya ufanya hazi tsibahi mdungano pvuko utrilwa mhono baina yahatru si nanyi. Yo wajibu rinike o Waislamu warishiliyao tsibahi nde mafani pvuko, haswa nde mafani yahe Facebook FM tsibahi. Ni Wakomori pvuko wakaine twamaa ya ukaya ngwao mrumaoni mdje mtekeleze mkutano wa mwando wahe naribarikishe i Comores, riwalauliye heze tusa za kiislamu, rambi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtukufu Salim Youssouf Idjabou, ngawena uraji wa ulahiki wa Komori walauliye heze tusa za kiislamu kwezi. Wanantsi wa Komori, nyinyi mlio hondani myontsi, nyinyi mlio pvondze myontsi, ikao ha undjinga mdungao yezidjirwa harumwa entsi yahanyu, hapvo mtsu ukubali ya ukaya mrendwa wandru watsohindrwa harumwa entsi yahanyu, nanyi mwirosheya. Washe na waume, ntosa na salamu dju yahanyu. Marahaba mendji mtukufu mwandzishi mzamani wahe parti politique ya naribarikishe i Comores. Leo inu, ngawe mwandzishi, hau ngawe mrumishi wahe naribarikishe i Comores? Ngami mrumishi, ntsoka mrumishi, tsibakisha mrumishi. Sha tsika mrumishi wa handani. Naam. Yo ndo pvanu ikao wandru ilazimu watafautishe le shama latru ne mashama wandru wadjina. Sontsi pia ziya si warumishi. Halafu uharumwa warumishi wao, ngando renge mrumishi wa handani. Yaani wo ngori rongole. Izo yamba wo djuwa ramba sontsi pia. Sha si kubali uka yeye ndo yakaye mrumishi wa handani. Apvo tsika mrumishi wa handani, apvo tsibakisha mrumishi wa naribarikishe i Comores. Yo wajibu riuzise titre pvukondo loniyo kabla ridja karinjia harumwa wo mpango jimla pvukondo ridjoka haki, haki. Mi msibufu wa ile shama naribarikishe i Comores. Tsika mrumishi wa handani wa zamani. Naam. Tsiredjei mrumishi bahi wa ile shama. Ngamfikiri ya mutru ikao nde yavotewa, ha nitsaha ya ukaya nikaye uharumwa omdjarada wa wandru wadjoka hazinda wo naye harumwa urumishi yanikiwao. Yapvo tsimkubalia, sawa na wanama wendji, ikao ngamdjodjuwa eze dhwamana ndroka nizo, uharumwa omkautsi wahantsiwa juzi, watrendelewa ne Mohamed Fardine Mutwi. Marahaba mendji, imakuswada pvukondo yarihantsi pvanu kwezi watukufu, hama nde namna pvuko rizamba harumwa mukadima yahatru, ngarihadisiyo inamna pvuko omkutano wa mwando wapvira wahe parti politique ya naribarikishe i Comores. Ama yo wajibu yeka rikaribisa mndru hama ndawe, yeka ritimizie masuala ya humkutano pvuko ndo mwa udjimiza harumwa ye fayi ya Ngudjani, itarehi 13 ya août mwaha 2023, kana udjuwa ripase mndru hama ndawe, kakari hadisi mbapvi uhusu e débat public pvuko ngiyo imakati ya mwiso yanu. Mwanama Salim Youssouf Idjabou pvuko wende waka mwandzishi wa mwando wahe parti politique he naribarikishe i Comores, wo usiku wa juzi mfanya mkutano wa mwando ula. Rikahandza ridjuwe inamna pvuko ndo wakana ze dhwamana, inamna wadjihisi pvo wazirantsi. Rifanya mkutano wa mwando ula, naam, handani, ye namna mi nadjihisi. Yo nde namna owandru wa naribarikishe i Comores wontsi pia wadjihisi. Yaani, ndo wandru ikao waandalia fikira, randzi na maha na maha. Wadjuwa kaza fikira zinu, zinu fikira za ladhimu ziwaswili wandru fulani, na ndo wenyi yentsi walio Comores. Wahundra wandru pvontsi dju wao wakubali uka izo mwafikiri iho. Sisi pvatru nde namna fikiri yo harumwa yentsi inu ibadilihe. Naam. Wari washarikiana wakange ladhimu wakati ze fikira zinu zidje pvontsi dju zidjiwale. Naam. Washinda wahundra tajabiri, washinda wahundra namna za ufanya, hata washinde watekeleze ndrongoo izo. Izo rafanya pvala, ndami no wana masira ka pvala, nano warilinda hunu wakaonda fikira ila. Naam. Zila tsofanya sawa no wananyasi ikao kwadjashinda, hezi ngo zao waka pvala. Sha ze fikira zahao, ze mali zahao, reka wo wanashama wahe naribarikishe i Comores, reka wo wandzani, waka wandzani warisaidia wo wendji wadjao. Ka ngwaaminio ze fikira, sha kwadjarenga ye carte yoka wake wanashama. Sha ngwaaminio ze fikira za naribarikishe i Comores, riwapara wo hudja watsanga fikira, riwapara juzi raka hudja rirumie mali yindji harumwa entsi inu ili wo mkutano watru uhime wakayao. Apvo nge yapvo ye hisi nakanayo, yo nde hisi yakana owanashama wana Habari Comores wontsi pia, haina mahala ikao ndo wakaya. Ukana dhwamana harumwa e parti politique inu. Si wona wandru pvoko ukana mashama mendji. Hupvuliliya ze dhwamana zo ukana uziro. Hupvuliliya ze dhwamana usiku wa juzi. Ukaunika mwananyumba riono, ufanya itrendwa sha kidemokrati. Wewe, inamna pvoko ndo wona ule shama, ngauna ze nvuu wakanazo, wakati wakana uwandzishi jimla, hau apvaha waroha harumwa le shama, huredjei mbapvi dingoni. Kahandza uibeniliyo wa Komori, hukaya wandru waona, omkutano wa mwando wahanyu, waona ukaya hakika mndru haka uhisi wandru, wafanya programu, walo wandru mademokrati. Hali pvanu ngauna ze nvuu zila. Wakanazo waka mwandzishi, hau wadja utso mwandzishi, ngauna fanikiwa ndeni. Ze nvuu nakanazo, mwanama Abdul Karim. Naam. Amini uka kazidjapvuha hata mbapvi ntiti, hudjumwa izo wanama pia wakanazo. Naam. Iyo nde sharafa sha na Habari Comores. Ndo ukaya pvala ze nvuu mimi nakanazo, ze nvuu mwanama fulani yakanazo, he dhwamana yanikiwa. Izo, zo tu harumwa wizanini, zo djo fanyihana no watsuka harumwa, watrendezi waka warumishi wa handani. Naam. Yaani, harumwa shama lahatru namna lapangiha, shama lapangiha ukaya mndru fulani yafanye, ili yende mbeli haeshe. Ni shama lapangiha uka wandru pia wofanya pvadzima, ridjuwa, ridjusiza pvadzima wo mdzo. Apvo ngeye, kapvatsi nvuu nakanazo djana, ntsudjo kanazo leo. Hoka mntsu pvahe, hatsokaya wapvili mwami. Yapvo wakati ndo uwo hafanye jitihadi yabidi yafanye, nano watsukana dhwamana. Sha waritrendeza pvanu mtrendeni rimrumeni. Mndru yaruma mndru, yapvo, yo ndo pvanu sisi ramba uka mrumishi wa handani, mndru yaruma mndru, yapvo nguli ndo wola yarumwa yatekeleze namna yamwambia yendelee. Apvo ngeye, kapvatsi nvuu zidjo nipvuha mimi. E jitihadi nakanayo, sawa nizo wanama wakanazo, ze dhwamana wakanazo, wanikiwa harumwa ishama, zo tsi ndo kandizo wizo, hauka zinu nvuu za fikira. Zinu tsi nvuu za mndru andzo ndo vumbula ukaya wola nde yatrende. Zinu nvuu za fikira riziaminiyo. Apvo ene pvanu uliyo. Reka unikiwa dhwamana, oharumwa ye fédération mathalan ya Ngazidja. Reka unikiwa dhwamana, oharumwa ye section ya Nord. Hawu section ya Sembeu mathalan. Ya mledjelewa, harumwa Mwali mathalan. Ani, haina udjo nikiwa, sha ngodjo djuwa ukaya, inu dhwamana yanikiwa pvanu, sha wola yanike dhwamana ye kayiri raha na mimi, oka pvanu hanrumu. Iyo nde namna sisi ra lelo wa le palasho na Rabashe Komoro, ra djwandze tsinu ile lote. Yo kaya, pvala, e ya uruma, ye ngudjuo raha na weyo ya waruma. Iyo nde mana wakati urumu wewe, wende wafanya kazi zinu nadjofanya, lazima wende wazifanye wewe. Kandja ile wanayi ngawe satisfait, pvuwaratsi ze dhwamana wakaunika mwananyi. Apvo nge Mungu hapvendza ngami, ami ya furaha, weyo kaya, tsinikwa uruma. Tsi utekeleza. Wandru wandruma pvo kaya ridjibiwa, ba utekeleza urumwa unu, apvo nge lazima rume mndru mndru adjine, hawe ka ngo wandzo rume tsena, wambe uka wandzo rume tsena. Mimi tsitsauwa, ya ukaya, sawa na dina sura ntrende yambe ukaya ngo rume mndru adjine, ya sundzuhe, mimi nende, tsono kana sundzuhe ukaya, o wandru wanu wontsi pia, rwaliyo Farantsa, rwaliyo Mwali, rwaliyo Maore, rwaliyo Ndzuwani, rwaliyo Ngazidja, hena mndru wana Rabashe Komoro, ngena, yeze mbale za uso, za udjuwa yatrendeziwa ne shama shinu. Apvo nge yapvo tsono kakairi, nidjuweni kubali pvwaka iwasaya, yende yarumishihe wa handani harumwa shama shinu, yarisomeshe, rimsomeshe, ye namna ikao ngilazimu yendese ze dhwamana. Marahaba mendji mwananyasi Salim Yusuf, hauka yo wadjibu raha redja karindjia humoni mumpango ri, ngunese hauka ukana dhwamana, ike pvanu, kutsoshililia, hauka urumia zikanuni za hantsi ye shama, runesa pvanu ndo ya ukanga, unafahara, hauka idi namna ya humdungano wa ye shama la Narbarishe Komoro. Naam. Haundjia harumwa masuala ya humkutano wa mwando, wahe parti politique, mwa udjimiza itarehi 13 ya utu mwaha 2023 harumwa efayi ya Rungudjani. Rihundru bahati si Facebook FM, si mengoni mwa wandru pvoko, waka ucouvre kabisa umkutano wa mwando wa hanu. Wakati randji yariono ziborohoro, yide djornike tafsiri ya Shifarantsa, inamna pvoko ndo mwaifanya, riono ziborohoro ziraru. Pvoko ngamweshe, katsosheleya nayi, she borohoro idjima shika shikalantsiziwa ni fundi wangu, Zaitun. Oui. She borohoro sha pvili, shika shikalantsiziwa ni mwanama Nurdin Mbaye wahe Narbarishe Komoro, she borohoro sha raru, shika shikalantsiziwa ni fundi wangu Abubakar. La, ndo ya tafsiri hindri, efasiri ya pvala hindri, ili urunishiye wa Komoro, efasiri mwaka ufunga zanu ngozini. Fasiri he mikaontsi ya iborohoro shile ambao table ronde, naam, ila fasiri yokaya owandru wapara pvala riwastehi, ane rikostehi, owa Komoro wapara wadje pvala. Naam. Yoka kwadje pvala wadje udori mambo makotsi. Naam. Kwadje pvala wadje warwaye mwana, ari bale mwana tsoyi banga si wendji ya wabora la, mbwa bale mwana wo. Naam. Sha o, wandru wadja pvala wontsi pia wala harumwa ye masiwa yo mane. Wala harumwa zitsana, na tsana zo nne zahe ye Ngazidja. Naam. Wakodja pvala, wahisi ukaya, warambia, d'ailleurs warambia zo, yukaya wadjihisi ukaya watrilwa manani. Kwadja pvala wadja wareme makotsi. Kabisa. Wadja pvala wadja weshiya fikira ziliyo. Naam. Watsanga fikira pvao, watsanga ze fikira izo, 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 izo. Wahisi ukaya wo nde kina watsanga harumwa lela gaula mwando, la mwotsi wa wahe ye, wo mradi wantsi wa Narabashe Komori. Ya wo mradi wantsi wa Narabashe Komori, he namna wabali wa udja pvala, hauka ezi bororo zila, zirenge madanda, zarengwa harumwa wo mradi wantsi wa Narabashe Komori. Sha pvo rarenga rahadisa sisi no wandru waka pvala, yapvo pvao wamba fikira zindji. Ila dhimo zende zatriye utadjiri. Oharumwa ila ula mradi wantsi, ye namna ropanga, urudi wendjeze, uka mradi wantsi, usa wane mwanadamu waye, nguhuwao wakati, zifikira razifikiriya sina maha mili, au miraru, au mina, au mitsanu, kazinu ka pvanu na maha miraru, waka intsi nge badiliha, ngapvo masuala mendji ratsuka fikiri ya ladhimu yakaye pvanu, apvi wandru pvala wandru waka pvala, wadjihisi uka si nde kina, rekaya rindji harumwa eshama, leo, d'ailleurs, ngapvo wendji wandjia harumwa eshama usiku ula wo, wo, wo. Reka karitsundjia maudu, kakana undjia hata. Sha rende rishila ze fikira zahao, rambe zahatru pvatru, pvatru si wandru wa Narabashe Komori, wandru waruma pvala Nurdin Mbaye, Abubakar Halifa na Fodé Zeituni, warenge ze fikira zaho wanantsi wadja pvala. Ili wadje watriye utadjiri, oharumwa ula mradi wantsi wa Narabashe Komori. Inamna waona mwananyasi Salim Yusuf. Kudjaka wahundra bahati wabaki harumwa ezi bororo zila zambwao table ronde, hama nde namna pvoko uzinome pvanu. Utanabahishaje, hukaya windji rawaona wala mashababi. Ifaida waihundra hindri izo watanabahi. Osoni mwe mabororo yala, pvoko ndo yafanyiwa yatrendelwa ni watukufu wao. Kuhisi hindri, ye fruit waiparisa husu wandru pvoko ndo wakalantsiza wandru watukufu wala, wakaupveha ze fikira. Izo watanabahi hindri hosoni mwe population comorienne, haswa ne population yahe majeunes. Izo natanabahi wakaya ribali ya fikira ridja, yankuliwa no wenye ntsi. Yo nde yaka muhimu hakuu. Naam. Ridjudjuwa ribali fikira ridja, no uka iwanu ngwarambiyao, ye yinu ndrongo yitru, sha ribali ya fikira ridja. Naam. Iwankuliwa no wanantsi, yaani, Narabashe Komori. Naam. Harumwa eze fédération zo nne za kantsi. Naam. Wakati wapanga mradi wa ntsi. Wabali ya juzi mezi 13 ya août, wadje wanike wa Komori. Wa Komori warengo mradi wa ntsi wo ubaharia. Wambo kaya unu ngaru udumuo, nasi ngaru tsangaze fikira. Apvenge iyo nde si rahisi dukaya, ribali ya fikira ridja, karidja numiziwa kana mweleza mbe ze fikira zinu, kasufana ne ntsi inu, ze fikira zinu, ngizo mbi raha ne ziliyo pvanu, sha warambiwa ukaya ze fikira zinu ngizo ndjema, ze fikira zinu ngazidjo unda intsi yahatru, yekaya mshindi, muhundru yentsi ya ushitiya ndziani, Ikomori ngedjo pvona uka ngayina fikira zindji, kao zidjo rengeze ntsi inu enge zibuli wa zitulwa ndziani. Iyo ndiyo rahisi. Ro wandru waka pvala, ro wandru wakorishiliya, uka wakorishiliya kwadjaka washashi. Wamdunga ni Facebook FM, wadunga wananyanyi wendji waka pvala. Wandru kwadjaka washashi, wambe ukaya, inu karidja paro wone namna inu. Inu namna nyumeni yetulwa harumwa siasa ya Komori. Kabisa. Yapvo, sisi rikana sharafa sha mdjibiwa, ya ukaya ribala zifikira zidja zirengwa, wari wahisi ukaya izo kweli, inu namna bidi ntsi inu ikaye, sha idhulumia, pvwatsuka wana, washinda wipanga yenda he namna inu. Mwanama Salim, ngodjo karadhi rindjiye homoni, mu mkutano wa mwando hukaya, wandru wahisi ya ukaya mfanya force ya kweli, parce que usiku ula uwo kangwa isheleyo, urando usiku wa mkutano wa sita wahe parti warumao, zinu, wakaudjihundra harumwa eloteli ya Heritage. Holiho ndawe, enamna pvoko ndo waono wandru wahadja. Yankili yaho, ihunika ndrongo hindri. Holiho wandru wamba ukaya hayi. Pvanu wandru wontsi pia wende Heritage ngapvo wandru wamba hayi. Pvanu wandru, ngapvo, nda she Komori, ngwahundru wandru, ngwahadja harumwa FIR Ngudjani. Wanu tumu tsena ya ukaya pvalo wandru wenda Heritage, holiho wende wendji ngwambuka, wanu kwamba hinu. Wadja hunu pva, holiho wadja wendji ngwambuka, pvala wanu kwamba hinu. Holiho mwandzishi jimla, ngawe homoni, mweze ndrongo. Wandru wadja pvala, wadja heze fikira, hau wala wandru waro munu posho na ukaya. Yo wadjibu riuzise, hama nde namna pvoko ngariuzisa uhusu no mkutano wa sisi. O wandru wadja pvala, mwana ma journaliste, wandru waamini ze fikira zahe le shama Naribarashe Komori. Naam. Wandru wadja pvala wala wanantsi. Mwono kaufanihana no wanantsi. Naam. Kamdjaona wandru makabaila wadja pvala, mabepare wadja pvala, wadje waonese, wakaye udo wandru waone. Sha mwono wanantsi, mwono walozi pvala, mwono walimadji pvala, mwono wanazioni pvala, mwono wandru washe pvala hususwani. Mwono shababi pvala hususwani. Kawono waka ushababi wendji, na wandru washe wendji. Kabisa. Yaani, rikantsi wandru wala wafanihana no Wakomori. Naam. Haukaya ngapvo wakaya Heritage, Naam. Wao wafanihana no wadhulumu wo ye Komori. Ika ungalie isura ya wandru wakaya Ritaj. Ungalie isura wandru wakaya harumwa ye foyer Ngudjani. Ngodjo ona isura ya walimadji, wadzadze walimadji, wasumbufu, wanazidjana mashababi, wasoma sotwa, ndrongo waladhimu wafanya harumwa entsi yawo wavuriziwa, waone ukaya ngapvo wandru walio na fikira za nyumeni, lazimu nde raishiliye ze fikira wambao. Na wandru ikao wanikiwa, ba maudhui ya mdjo kaya, rirenge wandru 20 wala wa Ndzuwani wadja pvanu. Rashida sisi, ratsamba, rasirawo, ratsanga, rifanye zina wili wadje. Sha watrende wani meli, ikao fikira ile ndo wapashiya. Imeli yatrende iyo, ikana wandru 261. Wavaya costume kali, wabaliya maleti zindji, wala ma député, wala ma élu, wala ndo ma élu, hena mna Azali ya wahantsi, ma élu watsungulwa no Wakomori. Wandru watsungulwa ni Azali kana ngode mwakesi pvanu mpara uka nyi ma élu. Wao nde namna ye yahawo yakaya. Sisi wosi yapvo ntsi, rono wandru walemewa, wapashiya ha udziro harumwa ye meli, wapashiya ha namna yo kaya watabiha, wadjilipviya ze nauli zahawo, katsi wambe ka watsanga, wambe ka watsanga mashashi, sha wo watsanga. Kapvatsi mndru yalawa Ndzuwani yadje pvanu yatsutowa be kwa riali 100. Ili yambe uka enge tsikana, tsundjeza mendji rahana pvanu. Yapvo wananyasi walio manga mathalan, wakana mbao nafasi ya mbapvi, watsanga mapesa mendji ili ridjuwe ritowe Wakomori oharumwa omahala wakaya, wadje ho salle ya Ngudjani. Apvo nge ye, hawenda haraka masuala iyo, apvo ile ukaya, pvakaya sura mbili, ngapvo sura ya Karitaj, mwakawone sura ndrahafu zahawo, tsi urahafu, wo urahafu wa ziungo, sha urahafu wa pvepvwa, wa mafura ili, wike pvala wala ndo warongola yawo yentsi yahatru. Ike pvala ula ndo kweli wa yentsi yahatru. Mwidjaye hwerunga djana, wala foyer Ngudjani, wotsondo kaya, owakaya pvo, wala ndo wandru wabawe kweli yahe Komori. Wala wandru wayeshiwe ye tabu yahe Komori. He namna mwaona wavaya, he namna mwaona wadjihantsi. Wafango ndrahafu, sha zionesa uka wanu walimadji waka ulawa, harumwa waratsi hazi zawo wadje pvanu. Wanu walozi waratsi hazi zawo wadje pvanu. Wanu wanazidjana watsungura hazi. Watabiha omidjini hawo, mana walo hazini piya wamloke kwa tena ritani watotolwa hazini. Yapvo lazimu watsu hazini waka pvanu. Heni ndo wakati wakomeya mbapvi ndo wandru hali, ambe ka kudji Karitaj, yapvo kudjitolwa hazini. Yapvo, wao ndo wenda hula. Pvao wafanao nasi, wafanao no Wakomori, owendji, owanantsi, ndo wakaya harumwa ye foyer ya Ngudjani. Justement, mwanama Salim, ndo ukaya sisi ritanabaha ukaya mdjo uzamba, ukaya tsikaya, tsiyenshi rangu ndo wakati mwatriya ze ndrongo zinu ndziani, wandru nawaona, ntsiona mashababi, ho windji wahawo. Na pvanu wanu wamba uka pvo ntsidju pvanu, ena wandru watsona wandru wakaza miharuma, na wandru wadzadzi wa zigelegele, wasari na subaiya, wao ngwao ma perdants. Kana tafsiri hindri, ukaya nyinyi, mdjibaze, mpare mashababi. Ila ngiyo na tafsiri hindri, ukaya, karidjamba kapvadja wandru wa baba, wandru wazee wahatru, wafahari, watukufu wahatru. Sha wandru ratanabahi ukaya wandisa rangu ndo mwandoni hata mwishoni, ritsoparisa wandru mashababi. Ila ngiyo na tafsiri hindri, ipvala kamtsono ukaya pvala mlatsa, uka kamshini mwatsaha zi ndjema ndjema za entsi inu, wandru wa baba wambao zirongolwa harumwa entsi inu, sha mwende mwakona mwatsahe mashababi, kamtsono uka pvala mlatsa. Karidjalatsa, karidjalatsa kisiasa, ukaya sisi eze fikira za Nabashe Komoro. Ni fikira za kinantsi. Ne mwanantsi wa handani, ndawe bo shababi. Iyo nde mana ikao, amri nambi ukaya holi wandru wala kwadjaka urisiziwa, ukeka kamdjadja ngamdotolwa hazini. Holi wandru wala kwadjaka unikwa zubuha za mapesa, ili wakaye pvala. Yapvo karidjo parisa wandru sontsi nda wala. Nde ushababi, wale uka lazimu wakaye mabadiliho harumwa entsi inu. Wale uka wowo ndo walazimu wakaye nde mabadiliho wayo harumwa entsi inu. Wari wambe ukaya ena rende, ba ngapvo wandru walio na fikira, rirudi ritsange zahatru, ridjuse yentsi yahatru. Apvo nge ye, amri nambi ukaya, ila nde namna rakaulida sisi, wandru washe wendji, mazalabi wendji, kao ndo wadhulumi hao harumwa entsi inu. Wandru wadhulumi harumwa entsi inu, mdrumshe na shababi. Pvao wandru wahundro faida harumwa entsi inu, nde madhwalimu mabepare. Wadjo djiwonesa ukaya pvala ngwaona wipvivu wa siasa, ngwaona wipvivu wa wamivu, halafu wao kwadjadjo djuwa hundre place harumwa Nabashe Komoro, uka kwadjadjo hundre izo ko hundra iho waliyo. Lazima inu wakati ikao shama harumwa Nabashe Komoro wadjitekelezao, ngamdjo hundra kwa wadjo hudja nda wala wahadja ho Ngudjani, watsodjo hudja nda wala wa Karitaj, wala kwadjadjo hudja. Haukaya enamna wazoweziwa, yo nde namna si riremao. Yao kwadjadjo hudja, na kwana hudja, pvanu be kwa mau. Pvanu be kwa mau, ndo wakati ngasina yezi, kwana hudja. Ngwadjo bwadaya. Ngwadjo ka namna ya uvuriza madahila. Yendza mada yitsikaye. Uka ngwadjo kaya, wo ndo wa handani wadjo kulatsa, eka yentsi yakina tsidja harumwa entsi yinu. Kwana woneha. Ngwadjo tsulwa ze nguo, no tsi nde ze nguo wapva wizo wizo, sha nde ze nguo za ndrabo wadjivaza. Ya ukaya wo wandru wa huye ntsi yinu, na wo wandru wa dhulumu ye ntsi yinu. Yapvo, wakati ye, izo amba masque ya tshimanga. Ze masque zidjo huwa, wakati uwo, kwana udjuwa hundre pvanu wandji. Apvo nge, kwadja djo hudja juzi, kwana hudja maudu, kwana hudja ushao, ha ukaya ngwa amini uka ze fikira za Nabashe Komori, kazitsu hende namna wo wadjo handza ye ntsi yinu, itsokaya, harumwa ukadamivu, harumwa wamivu, harumwa udhulumivu. Mkutano upviri mwanama Salim Youssouf Hidjab, mwandzishi wa mwando wahe Nabarikishi Komori. Mtire leçon, holiho, nde namna pvoko mdja mmono, mka sur terrain makati mendji, mka uprépare ze ndrongoo zila, ngawe satisfait. He namna pvoko mkutano upviri, hau ngawe na échec, pvoko yuhundru itsongeza udjirendre compte. Rika handza upvenduliyo wa Komori, harumwa mkutano wahanyu ka, sisi Nabarikishi Komori, en tant que mimi premier secrétaire, ngamina ufahari, ya, he namna pvoko mkutano wapvira. Hau, mimi, premier secrétaire, he namna raka ulinda mkutano upvira, si namna rapvira. Kandza upvenduliyo wa Komori. Kapvatsi namna nadjoka na uhara wahamba inge pvwakaya namna ya madjitso, harumwa mkutano wa Nabarikishi Komori. Ka sisi wasi rizwelana, hwambiliana kweli, sisi wasi. Tsi ka ndo pvira ripvaha panda nao, ili shake ili ridjise. Sha si wamba ye namna ikao ndo zaendelea. Ye maferesheyo yaka mendji. Ha, kapvatsi, ntsu wamika pvo shama la siasa, latsufereshe Nabarikishi Komori. Amese badi Orange na CRC nayo haki. Otsi wandru wafanao nasi, wandru ndo warifereshe. Masha pvanu ngapvo ngasina wandru wafanao nao, na ndo mwando ne dictature ya ntsi. Holiho, wandru wawo ngasina mahami tsanu ya mwiso yinu ngasina mbwana za wana dictature ya ntsi yinu. Wandru wawo kapvatsi yadjuwa ya sinte, ho para, hau yandzihe ngapvo wandziha ngapvo wapara, ili watose. E namna Nabarikishi Komori watekeleza mkutano wahao, namna wa Komori warenga mkutano wahao, wandru pia watekeleze namna iyo. Apvo nge kapvadjakaya namna ya madjitso ya échec, kapvadjakaya hata. Ye, wo mkutano wende namna sira upanga, hau karifanye djitihadi yoka wende namna upanga. Wa Komori wadja pvala pvao wadjibiwa, holiho wanikwa ndrongoo za nyumeni, o wandru wa siasa. Wandru wa siasa wontsi pia, ho ujumlifu wahao, watose namna yaendelea, na nanyi watrangazadji, mridjiliya ha windji, mwaronesa ukaya, mtroshewa, e namna mkutano wafanyishiha, hauka kamdjazweziwa hazi, hama nde hazi zafanyiwa, ho foyer ya Irongudjani. Yapvo iyo, ntsu hini, ntsu hamba ukaya iyo namna ya pvovu ntriyawo, Nabarikishi Komori, sha mi ngamwambo ye namna, sisi raredjeilwa no wandru wao pia, pia, pia. Ntsu amini ukaya mdru kori pvaha mafura, enge mdru amini ukaya ritsofa panga, no tsudja amba ndrabo pvanu, sha imana nyinyi mwatoshewa, mwono uka izo kweli, pvakaya hazi, ikao ngiyo kinyume, neze hazi ukao mnyu hada mzifanya, nda nyinyi wandru wa siasa wandru wadjine, nda nyinyi mashama ya siasa wandru wadjine. Yapvo, rihatsi gaula mwando harumwa entsi yinu, lidjo bakisha tarehi, oharumwa yentsi yinu, ika ndo wandru wafanya mpango wa mkutano, ika mkutano uko yakana namna tsi conspiracy, uka djoni suka ngasina mradi wa ntsi. Iyo ndo muhimu wa Nabarikishi Komori. Ngasina mradi wa ntsi, ye shama linu sa lidja pvanu ntsi dju, ngamdushilia, usoni ho rendao, yeke ladhimu, rende harumwa namna nyindru wadjine, ya wonesa ila mkautsi wa kisiasa uwo. Mwanama Salim, ngaridjo ndjia mbapvi harumwa e débat public sha, kabla ridja kandjia, windji waho wana wa Komori, wadjuzisao ya ukaya imana, e parti Nabarikishi Komori, wakaufanya pression ila, wonese djirma yahao, itarehi 13 ya août mwaha 2023, wakandza wadje wafanye constat yoka pvala wa Komori wadjo wonika uaminifu wadje wende harumwa ze élections présidentielles za 2024. Haridja karindjia harumwa isiasa wiyo, ni suala ilo djwandza ulipvirilie mbapvi, umakinisho wa Komori, hau wambiyo wa Komori, he namna pvoko ndo wadjo handza wadjibulwa, holiho ndawe. Suala iyo ridjibu, raha radjifanya mkutano wo uwo. Izo kweli, wakati raka hudja, ilo lana no wakati kawo, wandru wendji ngwendao na ufanya hutuba. Zahusu ye namna ya mwamio wandzo urudu barnamaji sawa na 2024. Uhusu eze emitsaguzi. Izo kweli ilo lana. Sha, sisi, yani, ye dati inu rikani yo rangu hale ya mkutano wahatru. Kedjakao, upasa ukaya idje ilo lane no wakati wandru waruwa hafiliha, wandzo wapvahwa ye nyama pvahale putu wandru harumwa ze vote, harumwa ze vote, wandru wazowe namna iyo. Sisi ripanga na manyiro djoka, wandru harumwa omkutano rati ye parti. Apvo nge ye, izo kweli wa Komori wakotsema suala, ushariadji, roso ukaya, e sharibeya, tsi ndo kadjeri mwambeni bo wa Komori ukaya, ngarado harumwa vote, ukatso harumwa vote. E sharibeya, ndo kadjeri mwambeni ukaya, Naribarishe Komori fanya hazi, maha minane ya kamili, Ngwasu daraja ukaya apvase hazi iyo, nge lazimu ridje rimoneseni nyo wa Komori, mdja, rimonesani, monesani hazi iyo muyelewe ukaya izo kweli, pvanu mdjilano wa siasa, tsi mpaka ridje ndo mdru wa ndrabo katibu aliyo voti. Sha pvanu wandru udjofanya mkutano wa parti, wa shama la siasa, wadja wonese faliki walo nizo, wadja wonese namna wafikiriyo, hawe namna ye shama sha wandzao waendelee, hawe maha yenu wa ikabili. Iwo ndo msumura kadha rifanya. Kamdjishe ravumbuka, yanga renda voti, kasuda voti, beshe harumwa résolution, riwonese uka, effectivement, samahani, ishizungu na tyawa, riwonese ukaya, izo kweli, izo kweli, eze namna, eze sharti, zilo harumwa entsi inu, honda apvasa inu, holo nde zakaya, mwaha 2019, raziharaya, kapvatsi zabadili harumwa entsi inu. Apvo nge na habari she Komori, walizo ukaya, ye masharti yawo, honda pvaka djabadiliha, neka ngadayo wayo, wotsi wandru wenda wadozulisa wa Komori nyi tsaguzi. Izo, zandziwa harumwa mdjarada wa mwiso, ikao si haina shama lafanya mkutano ulifanya, ili wawonese wandru izo kawo ndo maronda wayahundra. Apvo nge, haudjuwe suala yawo izo kweli, ye balibali yikaya, sha ridjibu kabliya, na ribashe Komori karidjaka hudja ridje rudumu voti za 2024. Rika hudja, ridje rambiye wa Komori ukaya ye hazi rakaniyo maha mina lise hisa, apva ngasina mradi wa Komori, yinu hambwa mradi wa ntsi. Ngasina mradi wa ntsi, projet de société, ikao iyo yaho wa Komori wontsi pia, wadja pvala, ya hamba na hambia, wadjo itadjirisa, na ribashe Komori watriyo ndziani, izo wadjo watriyo ndziani, hata ridjo hundra yezi, ili ribadilishe, ribarikishe ye Komori yahatru uhusu ndo mradi wa ntsi wahe ye parti na ribashe Komori. Kandjaelewa nayi, kamdjaka udja mfanye mkutano wa mwando, ili mdje mwambiye wa Komori ya uka nganyi makandida harumwa ze élections présidentielles. Marahaba mendji mwanama Youssouf Salim Idjab, mwandzishi wa mwando wahe parti politique ya Naribarikishe Komori. Idjo kapoto ikaya karidjahuzisa wa zamani. Wa zamani. Idjo kapoto ikaya karidjahuzisa uhusu ye masuala yaho mkutano wa mwando. Ikaridwaza kalima raha ridja karinjia harumwa ye débat public, yaani nda inu siasa ivumao ye makati yanu. Ketso kahudiwaza suala wakandza ulambe raha ridja karinjia harumwa ye siasa, harumwa ma questions mayili kwezi. Non, non, itswandza niwonese ukaya wa Komori, muno, ye tafauti iliyo harumwa baina lahe shama la Naribarikishe Komori, ne mashama marwadjine. Kabisa. Na ndo wakati ranika wakati, ratowa mali zindji, ratowa nvu zindji, ratowa fikira zindji. Djeri mwonese nuka pvanu, eka ngwafanya usiasa, ibidi wandru watrende wambiye izo, epula walo nayo. Enge wambiye ukaya, pvanu pvanga ridje harumwa siasa, be epula tsayi. Yo ndo ratsuandza, redjeyi pvanu, wandru waelewe. Ya pvili mwelewe uka ngapvo madhwamana. Shama latru ndo amba ukaya, wandru walo Farantsa, walo iho wambao izo wandzo wambe. Shama la siasa Naribarikishe Komori ngilo montsi dju, ngilo Ndzuwani, ngilo Mwali, ngilo Ngazidja. Wantsi wa dhwamana, mrumishi wa handani wa Naribarikishe Komori, Mohamed Fahardine, nge Mutsamudu, yo ndo mahala ikao yo ubakisha. Sha pvo ngapvo adjoint wahe mathalani, Abubakar Halifa, mwa raka harumwa mpango raka rawandisa watru shinda watimu, ndo maana raka uredjele uhaba timbi, leo nge na maudhuri ya ukaya nge mwade mbapvi. Yapvo uwo, ngamdjo mtsaha Moroni pvanu, mdjuwe, nyi wa Komori, mashama ya siasa, mritsaha uri hadisi, mwaone ili mwone ye namna ikao Naribarikishe Komori ngwadjo ndjia harumwa mahadisi harumwa ila ino mbo paysage politique. Yapvo wadjau harumwa eze fédération, ye mikaontsi ya midjidjengo, yapvo ngasina mkaontsi wa Ngazidja, watulwa ni Said Mohamed 13, Mohamed Hassan 13, samahani, Mohamed Said Hassan 13. Ngapvo Mwali, watrendelwa ni Madi Ali Adamo, ngapvo o wa Ndzuwani, watrendelwa ni Shahrman Ibrahim. Yapvo uyelewe ukaya, ngaritsanganya wandru wao pia, wadjoka wao wa madhwamana ikao, ngwatrendeyao ye Naribarikishe Komori, ngwatrendezi wa Naribarikishe Komori, sha ekati ndo wo, ngapvo o wandru, mama mbiyo kaya randzi radja pvanu, reka Ngazidja, reka Mwali, reka Ndzuwani, tsikana mi ne dhwamana ya hantsiwa harumwa shisiwa sha Mwali, mwanama Adamo, isa djia ndzia, ze adhésion ngaziwao hama madjo kaya, waelewa ukaya, wanu wandru wambao siasa na mayendro djini apvasa. Wanu wandru wadjao na fikira ikao kazidjazoweya harumwa entsi yapvo. Wakati ndo wo yo apvo 13 pvahe, eka leze cellules za Hamahame, za Mbwankuu, ye za he Pimba, ye za he Itsandraya, ye Bambao, cellules zo pia zisa ngazindjiao harumwa hazi, yokaya, wandru wanu wabali ya fikira, ikao kazitsufanihana neze rabora kaambiwa. Yapvo nge ladhimu rihime, nao pia, amredjeo, wo mashababi, wo wana wandru washe. Wale wakaya, hunu wanikiwa ye nafasi wadjuwa wadjitamke. Wanikiwa nafasi wadjuwa wambe ukaya pvanu wone ikina ye ntsi inu waendesao. Yapvo wandru kwadjuwa oike kwa nkuli ya wa madai. Kandjaelewa nayi ngoparo wana wa Komori, wadunge ze fikira zahanyu, sha watsidunge ze surwa zahanyu. Nde hale. Marahaba mendji mwanama Salim, holiho we kabla udjaka we mfanya siasa, we fundi wa falsafa. wadjibu rihuzise le suala linu, kisiasa, wadjau kifalsafa. Le suala ndjo hulizisa pvanu, emhuu wahe daula haroha, hasafiri, harumwa emasiwa yahatru. Hakauroha, hafanya nomination, hafanya décret, hafanya nomination, hanome emwana hahe, Lukman Azali, yatrende e gendarmerie ha daraja Ngazidja. Holiho wonu wa falsafa ufanya wo siasa, pvudjohandza ureleze namna pvukondo waelewa kabisa le suala linu, ili watsuelewa waelewe, weleze namna pvukondo waelewa uhusu ye siasa. Aibu. Naam. Aibu, Colonel Azali Assoumani, Naam. ntsu amini uka ngena namna ya mwendo wa siasa, Naam. ikao wofanihana na mndru ikao ho kweli hadjihudumu yake dhwamana wa ntsi. Mana ba aibu tsuka Lukmani Azali yeka yangena wo msomo wa mpasa, yeka ngena ujuzi wa mpasa, Naam. yetsi mndru ukaya yange dhwamana mwa le jeshi la Komori. Naam. Aibu, holiho Azali yazima ko de namna yake hahe yeye. Naam. Yeye, harenge Komori inu here de teya shahahe. Sha kapvatsi mndru ikao hadjodjuwa wakati ngudjikome waye waye. Ye dhwamana wa siasa. Enge ngasi harumwa ntsi yendeswa ha udasturi. Ngasina raisi yakantsi ha dasturi. Ani, ilazimu yatsodjusa mbapvi ukaya pvanu ngami na wandru. Pvanu wandru wanu yinu ntsi. Pvanu ntsi harumwa iteya. Pvanu Lukmani Azali, pvanu ngena wandru ikao wamtrendeya ha maha, wamtrendeya ha ujuzi, wamtrendeya ha namna itsokao yontsi pia. Pvanu tsirenge ye mhuu tsimfanya conseiller spécial. Naam. Ani mshawiri mahususu. E mshawiri mahususu wo tsena, hende ngudjitalasi rongozo wa Komori. Na kapvatsi mshawiri mahususu ya paro pvira harumwa entsi inu, hau ntsi nyingine wadjine, yadjodjuwa talasi nda rongozo wa Komori. Hata trende ati, wono hatrende harumwa ze mba za uso. Voilà, hoka, efasiri ya uka wo yatrende rongozo wa Komori, ndapvo yanikiwa utukufu unu wa Komori. Sha mshawiri, wo mndru ikao ye unongoneya. Ye raisi uho shishioni. Hanongoneya waziri uho shishioni. Yo nde mana mboka ya mshawiri. Sha wetsi mndru ikao ye udjuwa yarenge mikiro ya rongozo wa Komori. Yapvo, enamna ndiyo uyo, hafanya ramba yo tsi ndjema. Naam. Sisi risubutu rizamba. Oko wendji, kwatsubutu wahamba, haura watsudotolwa hazini. Hazini. Watsudjovudziwa le sutu. Nana walo pvondze wafwariya wo tsena. Biko katsena sutu wandza wafwariya wo tsena, hawuzeka ngwadjao wadje warengwa ke VIP na djao na djao. Hawatsudja wafungwa, oka izo ngizo tsena. Ukaya ngotsorongoa, warengwa wafungwa. Warongwa rawo izo pia, pia, pia. Sha si wasa ngaridjo zamba. Izo kodjiri zidjiri, Naam. sha ngaridjo hamba, uka ngari amini uka entsi inu yo yahatru. Naam. Azali Assoumani katsina mbango yanika za mimi. Tsisi ukaya leo hadjuwa hundru shwaba hayibienzi. Naam. Sha ikaya ndo uraya wa shikomori. Ika ndo usibu sha harumwa entsi inu, ika ndo handza ye ntsi inu. Yo tsi mkaza kinyume. Yo tsi mkaza hakuwa mndru kami handze ntsi inu, rana Azali Assoumani. Wakomori shileo wangu watoka mimi Salim Yusuf. Ntsurenga udhwamana wa harumwa la bashe Komori. Sha ndo udhwamana wa ukatsi hana passeport lo ni ya shikomori. Amina uraya wa shikomori. Mi handza entsi inu rana Azali Assoumani. Tsifanya zindji za handzize ntsi inu rana naye. Ngam amini. Reka tsifanya oharumwa wa pvo nazaliwa. Reka tsifanya oharumwa yentsi yahangu inu. Reka mzifanyo Farantsa niliyo, hausaidia yentsi ya Komori inu. Reka nde mashama nayasibushiya, ha faida yahe Komori. Naam. Reka ndo wakati nakao lycée rafanya namna yindji ya usari saidie, yentsi inu yendelee. Reka ndo wanazioni, nadjuwa niwasomeshe ho juzi na kanungo, na tsuko liwamba hindru watara mwe ntsi inu. Harumwa mwaha wa kamili wazi na wa mezi mili. No natsuziya ukati yoka, ngamzibushe ntsi yahangu. Naam. Yapvo, harumwa izo mimi nakomeya, mi handze ntsi inu rana Azali Assoumani. Apvenge, imana boka aibu ukaya mndru hama ndami yadjuwa fasiri ya ntsi, yadjuwa sharafa sha ntsi, ndjadjo renga emwana hangu na murwa. Nimnike yentsi kenga mi na yentsi. Haukaya yenu kwa yanesi yamboka ye hadjofanya ko nde mwana hahe. Yapvo tsi wambia na murwa yafanye namna yadjofanya ye, yawane nde ino wananya wahe yentsi, yaunde mashirika yahahe, haye hetsa pvamwili yahahe, hau yonese ujuzi wahahe, hamwe shirika djokaya. Reka la daula, reka ya la nafsia, hau kungumanyo, ambala nisi wambia ukaya, fanya, zidjofanya, she tsi ke ngodungo le dingo langu, tsina udjuwa nisinye mimi. Biko ngalo wanambia ukaya, sha ngena ujuzi. Izo kweli ngena ujuzi. Rambia ukaya, woyi mshauri mahususu. Utsina yatsongisa ngozo wa Komori, ngozo wa Komori. Wandru wendji worambia, ya mafwariadji, alfwaria, walfwaria. Worambia sha pvala wola polyglotte. Ali polyglotte, ari mdjuo lugha zindji. Ewa. Asi ngarisa mndru ndo lugha zindji, djana menu zindji, si ngarisa lugha zindji, ngarisa wo, ye ntsi mndru ndo mndru yale. Ngarisa wo mndru ye djo tasi, ya tsende ha ulu dju la tsohole, ye lugha zindji ya rifanya. Kwata ya kaudjabulwa, zilo televizion katsufanya zo kamdjo dake ya wadja dongo zo Warabu ne ma, no Wangereza kawadja. Yapvo, wotsi mndru djo ribia ziziyo kaya, yapvo ngena namna ya ubele Komori. Kadja bele Komori mbarongo hata. Sawa na mbaba hahe. Wo idjuzi, ya nomewa kano bele Komori mbarongo hata. Sisi ukaya, hakaurewa, pvanu bele hakaurewa. Okay, mwana wa Azali, aminu kaya, ndjaura wandru wa hele jeshi na usama suala, sha mu aminu kaya, yapvo uwo, hata shefu haka humra. Ngam aminu kaya namna ndjo Azali Assoumani waye waye. Yapvo le dzere yilo, le dzere la hahe yilo, lo le dzere la mkowana. Am aminu kaya Lukman ye urewa. Ye urewa harumwa ye mabehewa, na pvo kadjakana daraja. Yapvo niko daraja yinu, luka yarudi yazidishe, shile shisho sha nyoha. Yarudi yambiye wa Komori ka pvanga rudi harumwa voti wa ushao. Wandru wa, pvanga rudi harumwa suala yinu, wa jihada yao. Afrika ila sinyi ya besho wandru wa siasa tsena. Ya ukaya wo ile djo kawambiyo wandru. Mimi ngamdjo ka candidat, ye mndru djo ka utarumule jeshi nde mwana hangu, apva ntsu amini mndru wa djine, ntsu amini capitaine fulani, na upia ngwa niko zubuha, ili warende bo wa Komori warende nayi. Sha mbo kaya, pvanu apvaha holiho nde ndora gabili yinu. Apvo ye djo ko, le jeshi la Ngazidja ndoyi. Ya ukana wona le jeshi la Ndzuwani, wo Mngazidja nomewa iho tsena. Umndru fano naye, he? Mndru fano naye, bien sûr. Ya mdjuwa, uka pvanu, ino ngoya ndo ka ngudjuwe le jeshi kamili kade nawo, harumwa maha mindji. Hadjo mala djo pvira, yadjuwe ya le jeshi ukaya ngamdjo hundra zubuha fulani, no mdjuwe ye peuple. Wanantsi wa Komori mwarende naye, izo nde zidjiri, yo randzi yaliyo harumwa yentsi. Apvo nge kale wo, ye mwana wa Azali Assoumani, mbaba hahe hasinye, hatriya muhono, mdjarada, wambo kayi nde dhwamana wahe gendarmerie djao. Gendarmerie ya Ngazidja, yo kayidja nistajabisha. Zo fana na mbaba hahe, zo fana naye, sha ketsu rwaliya yentsi mbarongo tsoka yontsi piya. Tsisi ndo ukaya, amtru nambe ukaya, yo waraka, message ya beshe wandru wa siasa, wene ukaya, apvo ndo ra gabili, yaumul hasrati wan nadama. Na tafsiri ni namna ya urenga mateka masuala ya tukaya lazima. Azali zo yafanya upiya yatunde, yatike pvanu kaunga djo katibu wa puha mna shengwa. Tswambiyo kaya iyo nde mahakama ya fikiri, hatsufanya mahakama ya ufikiri, e namna djo djara nde, e ntsi inu na yuka kana usiu. Wakati ya wona ukaya e ntsi inu kandza yende harumwa unafasi ya, utufani ya nusu yafanya mapinduzi. Mwashuna djana, madjana shenda mengo shenda shenda. Hatrilwa mtihani nino wa Komori. Hafanya mamili ya mtihani. Kaya shenda ya petse ya hata tsi luka, ngela lazimu ridje harumwa voti, baba nuwa Komori, risa rizwezi wa voti. Wala, ma mercenaires wala usomesa, wala kusa wende zao. Kuna djo waredjeze pvanu tsena. Hambiwe ne mwenye wa Komori hasubuti. Kati waka Komori wasubuti. Wasubuti wamwambiya. Wazee watru waka harumwa siasa wakati wasubuti wambiya ka kuna udjuwa upvire. Tsi nde wo walio apvasa, ikawo eze, esabu wafanya ondo, enamna wadjo upviho nu hahe. Sho wakati wambiya ka kuna una pvanu upvire pvanu. Karina kupva nafasi. Hadje mahamili ile iko ladhimu yadjuwe yaredjeyi. Hende harumwa voti yende yazi sana yahiba hunu, yahiba hunu hata yawaswilisha. Sha kadja pvala nafasi tsena. Ne midji djengo. Okezi si wazimi Mohamed Bacar hahimi, Fazuli hahimi, El Baki hahimi. Wambiya kena ukire namna yi. Horo ha Beit Salam harwa horiho. Amwishilo tsikaya. Tsikaya usiku ya kora Beit Salam harwa horiho. Ila dusi we yarenga piya, emahakume yapvitsa yafikiri iyo, haka handza yadje yalipve. Yambiwa Komori ukaya, haina zaka pvanu, zaka utsongesa pvwake haki nyi wanantsi mdjitamke, ngamdjo zitowa, hadaina mtsiko towa ye sheka sha corruption, ngamtowa ye kuritsikaye, hauka iyo, ye constitutionnel ikana wandru wakantsi, wakana akili za tulilia, watsudjokiri wanikwa kabadjari wendeleye, hamba ukana na ndangu se yontsi na piya piya, ili ntriye tiso harumwa entsi inu. Hadje yapvili hatriye tiso sha huwa. Katsudo uona nuwe wandru eka ngapvo wandru wa mamzi mdru na miokaya. Wandru wasa miokaya Azali katsu wa wandru. Wandru wafa pvwatso mahakama, karisina mdru djo muse tsi Azali Assoumani. Non, le suala hilo, le suala hilo ngamdjo ulipvira. Ngamdjo ulipvira sha, iyo, ya hafu. Sha, iyo na miolo kaya, yapvo wakati kao, wanadamu wafu, kapvatsi mahakama, yapvo iyo, isho itiso, pvatsi dai haishe, haina dictateur ufanya namna iyo. Nge ndo wafe wanu, ikapvo wafu wanu watsifanywa mahakama, ili, udjomba hesa limwe ta fahamu. Bali so kama, ngamwambiwa, pvanu pvapvo ndo kwa pvanu ngamino kanga pvo wandru dami, warindindrao kaya, hesa limwe ngodjo aretewa. Idjo kiri. Haukaya iyo, ina mnifanyisha uka wati uhara ukaya, idjo rongwa na tulwa harumwa etiso, ili pvadjo kawasa udjo rongwa mawu. Halafu, ya pvili ndo triya ndzaya. Kamdru atriya she tiso, dictateur fanya zo mbili. Yutriye tiso na, wandru wamri. Eka wono, kudona mafoto ya Sambi ye radi wa hunu. Kudona mafoto ya Djwari radi wa hunu. Hondziani. Mafoto ya radi wa ba Azali, ndo yinu. Hata eka yasubuti ya radi ya. Ila namna nkuu harumwa ntsi ipvalwa dictature. Eka usi ipvo ntsi wono nga wa, e mafoto ya hera izi nga pepe yao. Ila duka wodjuwa ngo urowo usoula. Pvanu ye urelwa tsi nde régime yahe, ndaye waye nde urelwa. Tsi za ba harumwa mahadisi juzi. Azali waye nde urelwa. Halafu she tiso isho, yatiye walo karibu mwahe, handani, wasiyo subutambuka, wasubutambuka tsi nde namna iyo. Yatiye walo hule mwa hizo, zidjiriyo. Yapvo kati yo ngotsuambuka, amdjo redweza rendwa Feswali. Amdjo redweza rendwa mutru, yatsoroho hahe, yende kandani, yende yafa, yende hazini, yatsoredjeyi pvo masihu, harumwa darandje upinda. Randzi yapvo mdrumshe wahe, wanahe watsodjuwa, e pvale zadjiri ndrini. Ye mdru yabaliya shahula yabesheye, yabehe ho prison. Salim. E mdrumshe wahe pvo kambalo shahula nibeshe Feswali. Yatsoka ya, yapvo haulwa wade na Feswali, kapvatsi zidjuzo eza djiri, yapvo ntsu wa Feswali waye waye, ikao harendeha, ndo alama, yakauwana, ho mwadoni, yakauberamu, yakausisiti wokaya, woyi, nde woneso ka hadjwandza ya harayo kaya, harumwa militaire pia harayo kaya, keno kira Azali Assoumani, yarenge tsi inu etiye harumwa msankala. Yapvo ntsu vumbu wau, yapvo wakati kao, tsirenge waili wao, usiku wa roha. Tsilika ika 19 juin ika indri ni mars. Waroha tsi 21 mars. Waroha uyo uyo. Waroha wende. Harumwa ze istikala zahao. Yaroha yende yabale shahula yabeshe mdru prison. Esha waswili pinda. Randzi yapvo mdrumshe wa Salim yatsodjuwa mahakama. Yatsodjuwa eza djiri mdru mahani. Yapvo ka uhara namnadje. Wo ndo uhara kao dictateur yo pvendza hautiya. Ya pvili za pvanu ndzaya. Hatiya ndzaya harumwa ntsi. Apvango ndo wandru wemeya Komori pvanu. Mi tsidja mwono. Mwono wana watiti. Kabisa. Wana watiti wa Komori mlo pvanu, mlo dani mlo pvondze mwishiyao. Wana watiti. Wana watiti wameyao, riali 20. Ndjala mbahiru bo mdjomba nike riali 20. Zendza izo zitrilwa. Yapvo wandru watula mbahiru wadjuka karibu ne dictature. Yo nde fasiri ya dictature. Lukika nzo ule mbahiru ngelazimu watsengele iwafwari. Ngelazimu pvehe fitina ukaya Salimu hadja, haka Facebook FM habari, aripva ndjau pva ndjau. Na mtsabe pvala mdru mdjini hao. Voilà, apvo wakati mdru yatsahwa. Yapvo mafitina yao, yao nde yakutsongesa eze, ishe tiso neze ndza zizi. Ukaya ngulwa te fitina ndo na mendru ule. Ukaya sio tele fitina ngutsofa ndzaya. Mwana Masalim, mwana Masalim, hukamili kabisa uhusu le suala lilo. Lazima huri respecte wakati, ama ngedjoka poto sina holiho hudja harumwa ndrongoo wandru waralwa hitswa. Juzi pvanu, rishiya mwananyasi wahe Chaîne Libre des Comores, hakauhodji e délégué de la défense, ya mwandzishi jimla tsi bahi yatrendeya e parti pvoko, nde iruma ezinu. Hawuziswa makalima uhusu ye mwananyasi Aimani, yalawa harumwa mtukufu wa Uvinya Bambao. Harumwa makalima, besi mkini huya ishiya tsi mpaka niyaredjeze, ye majawabu pvoko ndo e délégué de la défense, mwandzishi jimla wahe janibu ya sesi. Huyafikiridje holiho mfanya siasa, huyafikiridje holiho we mbaba wa wana, huyafikiridje ndo pvoko maudu ngwandzo djo kena dhwamana harumwa emasiwa yanu. Kapvatsi mkomori yeshe majawabu Belu yayatowa. Naam. Yatowa tsozi. Naam. Kapvatsi mndru mfanya siasa yeshe majawabu Belu yatowa, yatsu sikitiha umu wahahe. Naam. Opvahanu yentsi inu yarema. Naam. Suala uzisiwa hazina mbapvanu. Naam. Ye mahakama yatsufanyishiha. Kabisa. Baina ya wandru wafariki omwezi wa Mars mwaha 2019. Hauzisiwa. Ye jawabu hamba ukaya ye Faruku wapvire mahakama. Yaani, karidja hukumu na faiz bloka za mfano. Yaani, ilo jawabu. La toreyo au la boneyo au? La toreyo, la boneyo. Naam. Uboneya na utoreya. Naam. Pvanu Belu yakatarongowa wo, yo nde namna kihahe. Ngena maha 80 ntsu Amerika ipvunguza, sha ye majawabu yakotowa, majawabu ikao, ani, mradi ba e daraja maha iyo, iyo maha yafanya ndrongoo hindrini, hata mndru bana Belu yadjuwa twe majawabu madaya. Kwa mwanadamu, mwanadamu ye mwanadamu randzi, uza banati. Naam. Mwanadamu ye mwanadamu randzi, enge djeke ye Mkomori, enge djeke ye Islam, yuzo miza banati. Ka mwanadamu, ndo binadamu randzi. Enge djuwa ka ye dini ya windrini, hata ye mila itade ye mila ya windrini randzi, ye dini ya windrini. Okay, mila idja, enge mradi ka, ye ngawe harumwa dini hindrini. Apvenge, izo piya kadjazirenga. Si wanadamu, rihana ntsi mila ya mau Komori, Ntsi ya Komori rahana namna ya mwendo, ikao yo wanililo, harumwa ye namna constitution ya ubinadamu, idjo kasi wandru zisilamu. Rahisa usilamu wala sina wandru wasaya. Ndrongoo zo ndraru kapvatsi ndzima ikao Belou, yo kuifikiri kamtoa majawabu. Jawabu yatowa juzi, ila kadjaka fanya namna ukaya bahi yatoreye, ila ngwambo ezilo harumwa le droit forme lahe, ndaye ne shefu wahahe. Kapvatsi mambo ka ngwafikiri harumwa entsi inu. Mzee Semuko za dja brusque ya kapvatsi brusque wala. Wala kadjo amba nguzitasho samaha, ukaya mndru tasha samaha, ndo ka mndru hapvewa. Kadjapvewa, hatsu amba izo ka ngwazamba woha. Eka ngo woha, ile ngo harumwa isheroro shahawo. Wowo, Feswali lapvuhu. Yo nde makuhamba. Salimu lapvuhu, Gazo lapvuhu. Kapvatsi maesha, kapvatsi mwana umfikiri yo namna inu harumwa entsi inu, sio ka nge lazimu waswili daraja, upvanu wandzo waswili, waswilishe ntsi inu, waswilishe. Basi, na wafe wandru watsife, yo tsi no kanga tiyao, mba kero sika otsipi. Apvenge, ntsina udjuwa nitala zuzu haku harumwa ngo Belou yahamba. Sisi ndo kaya nami, aibu. Mwono haya. Mwono haya, mimi, pvo yaka ngamhanyiso uraya ndami na Belou. Ngamwono haya mimi, pvo yaka ngami mwanadamu ndami na Belou. Kala mwanadamu wele ufanya ukayi mwanadamu, ngamsikitiwa ka, ngamhanyiso binadamu ndami na Belou. Ngamsikitiwa. Ngamsikitiwa pvaka mi harumwa dini ndzima ndami na Belou. Dini yasomesha namna ya ustehi ye mwanadamu. Ya ustehi wo binadamu. Ya ustehi wo wandru wa Islamu wafanao nawe. Holo zo rarunga, ngamzangiso ndami na Belou, ngamsikitiho. Ba, yo nde djawabu lo nilo. Ngola sido mrudu hazi wahe mzee makalima ala. Nde yalale. Nde yalale. Nde yalale. Nde yalale, uka karitsina muhimu wa mrudu hazi wa djudja wala tsi mrudu hazi. So, amekola tsi mrudu hazi. Belou ya kila ikantsi. Ngena maha 80, mdopvi ngena 80 pvahe ya we raisi Marekani. Ngena 80 he. Sha kudjimaîtriser. Ya huyo tsifasi ukaye de maha, de yalale. Eka wolo nayo ke, ankili tsoha. Katsurongoa kibinadamu, katsurongoa kikomori, katsurongoa kidini. Nende za ibezo de ze ndrongoo ndraru zahimisa umujitama wa shikomori, ubinadamu, ukomori, dini. Izo ndrongoo ndraru zahimisa. Eka izo zontsi pia, ngudjuo, hazirenge hazifaulu, hazirende kundzi harwaria, hata harumwa mido harwaria, harwaria sankada, na wamvure, wende wamwetsi pvanu pvarwa djine, yatsike namna yokaya yatsongese maulu pvaka itarehe mbi harumwa entsi inu, hauka izo yamba zila, ngazo redjeilwa pvanu na maha, haukaya zila zamba, kazenda na upepvo. Ngizo yao, owakomori ngwadjo ishiya, owadjuwayi ngwadjo ishiya, amini ka ngwadjuwayi ngwadjo hanyisa zindami nao. Wanayi kwatsu hanyisa pvasa, amini ka ngwande yao yao. Wazabao. Hoka pva kwanu hanyisa, hapvo waenshi izo yaenshi daya pvasa, nizo ya bali yao, henda ho dahoni apvasa. Sha amini ukaya wadjuwayi ngwadjo hanyisa zinu nambao pvanu ukaya, imba yatru ikadjamba izo radjo hamba sisi. Kadja stehi ye ukomori, kadja stehi ubinadamu, kadja stehi ye dini. Marahaba mendji mwanama Salim, ha suala la mwiso ukaya idjo kaputwe kaya, rihuparisa we mndru wadjangadje ufanya usiasa, si bahi, wandjia harumwa ndrongoo mkuu wandru wadhulumishihao. Ni makati ya mwiso yanu, idjo kaputwe ikaya ngaritimiziyo zikalima zahatru, uka wakati, uronesa pvala uka wakati, hedi ngohi usau riholo, uka izarebe hapvanu udirta la zuzi ya namna bukondo mkutano wa mambo wapvira, ni namna bukukana ze dhwamana, sha holiho ngawe Komori, udjango enshi Komori, mwa ndrongoo zendao nayi, raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngutimizi maha ya waza naye nge shipvaya. Utswandza latse wakati, sha tsidjona hama ntsi satisfait, yeka ndja huzisa le suala ilo, yoka raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nge shipvaya takriban ngasina maha mindji, na wandru ngwatuhumuo yokaya upvanu ikao ndo yaliyo, katsi harumwa hawa ya amani, nge mwade, ngudhulumishiho, kapvudjapvira mahakama, holiho nda wewe mwana mkomori, kadra mengoni mwe makadra ya huwa Komori, maulu, walo na fadi kwa wafanya siasa, wandzo wake twama ya huwa na wakomori maulu, udjwandza ubehe message hindri uhusu le suala la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hosoni mwa wandru wokondo wamrenga wamtria ohalwani. Amradjeize no ngora una zaba pvanu, nizanyisa udami na Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. No. Amwanyiso dami nayo binadamu. No. Engezi mhundrao zinu zihundru mndru Mwafrika, mndru Marekani, mndru Mwazi, No. ntso mdjuwa hata. No. Sha nadjoka yangu, ngu yeshi, ze taabu ya ziyeshiyo, tsidjo zihanyisi. Ukaye mwanadamu. Mwanyiso dami nayo binadamu. No. Na mamu bide kina wandru kubali ukaya, mwanadamu ye mwanadamu. No. Yaku yo tsaisa dami nayo. Mwanyiso dami nayo yakaya, ula mwanadamu ye Mkomori. No. Na ngudhulumishiho, hasibabu ka izo yafanyishiho, kasufanyihana ne sharia shilo harumwa intsi yahangu. Reka sharia sha mi, reka le sharia shahe ye code pénal irumishiha. Izo ngamdjuo, ukaya, e mavoka warambia, sisi wasi ngari amini. Ukaya, e sha mwe hantsi pvala, tsi ndizo zambwa ngutumulwa nizo. Sha mwe hantsi pvala, ndo uhara. E aswili wa Assoumani Azali. Mndru mhara, ngumro, ni mndru mhara, swafi, swafi, swafi. Udjulwa. E ya raru, ngamhaliso ka mi Islam. Nungo ya raru utsena, kasudunga Usilamu namna wahamba tsena. Usilamu wo ufunga. Usilamu wo hukumu. Sha ye hukuma ya niyambi. Ye hukuma ya utsoka ya, ngamhukumu namna mimi nandzao ba ngami raisi. Ba tsirenge uraisi wa nvu. Yo kedja bwa harumwa Usilamu watru tsena. Apvenge eze ndrongo ndraru izo, ne zitsanganya pvadzima, sa walo Wakomori wontsi pia. Amina tanga bwangu kaungo harumwa ye régime ya Azali inu, wasikitiha wakati nde ya ladhimu harumwa eze ndrongo, Sambi. Sha Sambi, harende ukaya unu ndo mlingo Azali ya wariyao ili ya waswilishe ezilo hitswani hahe, yandzo yafanye ntsi inu. Yo nde zidjiriyo. Kapvatsi namna yo eleza zihundra Sambi, tsi ndo ukaya harende ha mlingo. Azali Assoumani ya wariye, ya waswilishe, upvanu yandzo waswilishe ntsi inu. Tsi ndaye, ndo pvanu yafikiri, uka, shinu nuliya yange ntsi inu. Azali zinu yafanyao, intsi namna ukaya yake tajiri lahi. Règlement de compte. Azali mutso yalibe ntsi inu nayi, yoke ntsi inu imharaziza. Imharaziza maha mindji ya tsisankali. Apvenge hashiliya hundru wandru apvasa wamuhimiliya. Na wandru walemevu, waliyo fasi naye, wamba uso. Watsoshinda, hama ndo wamba uso, ye maha yapvira waharamba tsi nde namna inu. Apvenge uli uso uso wazifanya. Hashindi, hata makumi hata wandru watufana naye. Mwone izo yafanya. Pvanu wandru waswilisha Azali pvanu, walo naye, warina usambi naye, wao wasambi. Ngarakubaliyo. Wao wa Mhadi Bakari. Wao ndo, yo nde stratégie yafanya. Hende Ndzuwani harenge wandru wa Sambi, ndoko Ndzuwani, harenge masambiste wa Ndzuwani, harenge mabakariste wa Ndzuwani, hawatsanganya pvadzima, hamba uka wola Sambi wola yeye, wola nde adui, uka wakaza tumwani Bakari. Sambi wola eka mwandzani, uka pvala hafanya namna fulani. Waka uhale namna ila uyo, warende ha ukaya, wowo, ndo Azali warumiliyao, ili Sambi yadjuwe yahundre namna iyo. Apvenge, mi tsangisa moni wa siasa damina Sambi ngozidjuo. Mi tsangisa moni wa siasa damina wandru wafungwa pia wadhulumishihao. Wafungwa kisiasa. Sha ngamhanyiso damina wo, he namna wamilo ukaya kwadjafungwa hasibabu ndeze haki za kinantsi. Ikao udjo kirike wazirenge, ziredjei, dja kudjo fanyila ye Azali Assoumani kano ndo pouvoir pvanu, yadjo uredjeza haki za kinantsi, ra za mali, ra namna ya mdanganyo, be kwa kaburi la Azali ngapvo ndrena masilisi. Ukaya, haranganye ntsi inu, harende nayo harumwa ntsi inu, ngazimwe ka itarehi, mbe ondo kaya weya paro ka raisi, harende ntsi inu nayo. Be kwa maha 10 be 20 pvanu ndapvo raunda, iyandzisi wasaya. Ri, amino ka Azali harende ntsi inu nayo, eka faringa djo rema, le kaburi la hisilisi. Apvenge, autimizi yao katika amle maneno waonesa, ngamhanyiso, yokaya izundra usambi, sawa ne zundra wo wandru wontsi pia, waliyo harumwa ye shivaya, hasibabu ka Azali nguwaro, hena mlo shivani wa Azali ngumro. Bogosha Azali ngumro. Haina mlo shivani hasibabu siasa harumwa wandru warumwa Medina ya Ndzuwani. Walo koki, wa mari, kawatsi daho la koki pvatsu mndru yafungwa. Azali nguwaro, ka ngudjuo izo wadjofanya nge, wadjwandza wake hama naye. Halafu abuliya wandru wa Ahmed Bakar watabiha, ba Ahmed Bakar haroha, hamba ukana mndru wahe baba ha, na mndru hata maure mdje, hata kamndru kama waziri, na mdje baba nu, baba hatsi renge ngamdjo ndeleya. Pvao walelesa ukabala kongo ndeleya. Wao pvao ngo harumwa règlement de compte. Apvenge wao wandru waili, ikao ye fariki walo nayo, ndo ukaya wafanye mlipvo dia, walipva udia, haukao ye ntsi inu iharaya. Holi we ntsi iharaya, wanantsi wahara watsi rende ntsi inu nayi, na nde mabakariste, na ndo wandru wa Sambi, waredjei dingoni, warende ola Sambi nayi, na Azali, no wandru wamuhimilia, ye ntsi iharaya maha mindji, uka kwana djuwa idanganya, watsanganya pvadzima, wafanya ufujari, wa wana isa walio pvadzima, warende ntsi nayi. Iyo nde zihundrao Sambi, amlo timizia. Na miyo wandru wa siasa warumia usambi. Nwambiyo kaya ngamfanyo nayi, kamtsu fanya ndrongo ndjema, haukaya mrenge Sambi, ngamwandzo mrende shiwe, mrwariye, ili mumbilisize Azali izo yafanyao. Nyi mwambe uka ngamtsu mwandzo vote ka Azali ha, eka Sambi hafungulwa, ngamfanyo nayi, ngamolose, ngamfanyo iyo ayibu mfanyao. Hauka ngamrenga usambi mumfanye djuzu. Bitso, yatso landza waye, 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 waye. Sambi kadjamba yafungula mwende harumwa voti. Tsike iyo namna mwandzao ili mhundre wandru wa Sambi, wandze wamwandze nuka pvala kweli ngamwona wondo. Tsi nde namna iyo. Ngaridai iyo Sambi yafungulwa, haukaya kadjafungwa ha ndzia ya haki. She tsike iyo ngarifanyao mabadiliho, rende harumwa voti. Hoka, yeye nde yatsombisa Azali yahundre ze voti, yekaya bo fulani, hamba ukaya Sambi nafungulwa, amtso nda harumwa ze voti, wontsi udjo fungwa ni Azali tsena. Hauka Sambi kadjafunga Azali ngudjo mfunga, na hamfungu. Yapvo eka hamba ukaya Sambi nafungulwa, amtso nda harumwa ze voti, basi mana Mahamili au Mwaha ngudjo fungwa pva. Haukaya, yapvo kudja tsaha le shawiri la uhara ya Azali, yatsende yadanganya ye mishindzi ye ntsi inu, harumwa ye umaharado ra ukabili unu. Sha utsaha pvanu wafupvi, pvoka yeka fungwa woyi, ka fungwa woyi ngamdjo henda. Ngodjo henda wafanya ndrongo hindri. Konsi yordi ya buleze voti yardi yarenge. Ndjapvo yarenga juzi, yardi wewe ya ufungi. Wamsaidia wa yarenge yezi. Yo nde namna Sambi yafanyishiha. Ritsikaina uwoni mfupvi wandru wa siasa. Na rikena uwoni udjo kaya mle, udjo bebe habaru kaya Azali, kadja ladhimu yarenge entsi inu, ya irende hama itreya. Ika pvafuha opposition iliyo ya nvu. Iliyo na namna ya djidzima. Iharaye ukaya karonda harumwa namna ya mbihanyo wa kadabili pvanu ya Azali Assoumani, ripara usawa wa nvu, rapport de force, ngamdjo ndo ukaya ra Azali waye waye, ro wandru wa djeni warangaliyao, wadjo ukaya ngapvo nvu tsazi za hima, ema shama ya siasa pia, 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 ngona moni mdzima, ngona djidzima, na ungu wadjo haraya hwenda harumwa voti za mswala tatsena, zenda razuluso wa Komori voti. Mtsirumie Sambi, hauka Sambi kanya mrumani umrumie, na rihime ridai, wa Komori wa dhulumiwa, wa ratsi wa dhulumiwa, sha tsirenge Sambi rifanya monnaie d'échange. Marahaba mendji waangalizi watukufu wahe Facebook FM, waishilizi wastahamilifu wahe Chaîne Libre des Comores. Mwambiani ukao usiku wa leo inu rihundre bahati ya ulahiki Salim Yusuf Ijab, mdzima miongoni mwa wanashama wahe parti politique ambao unaribarikisha i Komori. Yo wadjibu yokaya ye Facebook FM wafanye mdungano mwema wahatru sine parti politique yanaribarikisha i Komori. Wanisa hazi zao wata, wadja watimize hazi zao, yo wadjibu ridje ribaye kabisa, tsibahi rionese ula unanya na ula mdungano mwema wahatru ndasina inaribarikisha i Komori. Imada muhimu pvokonde yabaki pvanu, yaka uhadisi pvanu, rika uhadisi enamna wo mkutano wa mwando wahe parti politique yanaribarikisha i Komori. Ripvirilia wadjau, le suala lahe mwana wa Azali Lukman, pvoko hanomewa yatrende gendarmerie ya daraja ya Ngazidja. Ripvirilia kabisa le suala, nane ripvirilia kabisa le djawabu latekeleziwa ne délégué de la défense, mwandzishi jimla wahe parti CRC, yadjibu ye journaliste wahe Chaîne Libre des Comores. Ripvirilia le suala la Sambi, holiho ye mfanya siasa mnaidjana, hazionesa ya ukaya, wandru watsirenge le dingo la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani wahe masiwa yanu, warumie ya ukaya, eka hafungulwa, ngwadjo henda harumwa voti. Holiho ndaye, katsuhanyisa zifikira zao sawa, nguhanyiso wo mroho kabisa wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, idjo ka poto eka kadjatekeleza ze kalima pvoko, ndo mtukufu Salim Yusuf Ijab, mwandzishi jimla wa mwando wahe parti politique yanaribarikisha i Komori, yazitekeleza harumwa ze ido za Facebook FM. Ngaridjo honana harumwa émission indrwadjina, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya waswili ho makazini, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya mdungano wahatru ndasi nanyi, uzidi raha na pvanu, Mwenyezi Mungu adjaaliye ze fariki pvoko nganyi nizo, mfuzu, mtsiunai ajali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Marhaba.